Malingana ndi kafukufuku yemwe wavumbuluka yemwe akuonesa kuti pafupifupi ndalama zokwana 500 miliyoni zimene zinachitidwa allocate kuti zikagwire ntchito ku program kapena project yomanga mzuzu airport zinabedwa mu nthawi imene usogoleri wa Lazarus Chakwera udali pa mpando. Nkhani yokhuza project ya airport ndi imene idapangiridwa budget ya ndalama zokwana 1.4 billion Malawi kwacha, ndipo cholinga chake chinali kukuza malowa imene amayerekeza kuti malo oyambira 1.3 to 1.5 km ikuyenera kuyenjezeredwa pamalopo ndikuti airport iyambe kugwira ntchito. Airport imene tikuyikambayi ndi imene dzina lina amayitchula kuti Orton Chirwa International Airport. Ndipo pambali pa zimenezi kuti kumene kukudayikidwa budget ya ndalama zimenezi, komano nkhani ya project imene yakhala ikuyenda mwapendapenda, ndipo pang'ono ndi pang'ono zinthu zambiri zikuchitika kamba konena kuti kufikira pomwe usogoleri wa Dr. Lazarus Chakwera umachoka mpampando palibe chaphindu chimene chachitika. Ndipo malingana ndi zimene zapezeka kupyolera kumeneko ku Ministry of Transport zikuonesa kuti ndalama zokwana 500 million sizikuoneka momwe zayendera, andi izi malingana ndi kafukufuku akuonesa kuti ndalamazi zidasowa mu nthawi imene macontract amakhala akuyimisidwa ndikuti madiru amene amachitika amene popo adali akuchitidwa cancel, ndipo malo make ndalama zokwana 500 miliyoni zinasowa. Ndipo ndalama izi zikuoneka kuti zagwiritsidwa ntchito ndi makabineti amene apita aja, komanso anthu ena amene ndi ochita ndale akukhuzidwa ndi kusowa kwa ndalama zimenezi. Ndipo malingana ndi ripoti likuoneka kuti project imene idalibe dongosolo lenileni ndikuti ndalama zochuluka zakhala zikuonongedwa zimene anthu amagwiritsa ntchito njira yochita cancel ma contract mu nthawi imene asayinirana ndi kampani kuti iyendese zinthuzo, akachita cancel ndalama zimasoyesedwa mu nthawi imeneyo. Ndi ganizo lona kuti aziti makampaniyo adayilipira kale, komano malingana ndi maripoti zionesa kuti makampaniyo amachita cancel asadalipirane, komano ndalama zokwana 500 million sizikupezekanso. Komanso pa airport po palibe chinthu chimene chachitikapo cha phindu kamba kuna kuti project yake sidapitirirenso ndipo sidafikenso kumapeto. Malipoti amenewa aonesanso kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chikukhuzidwa kwambiri mu nkhani ya ziphuphu zimene zakhala zochitika mu teremu ya 5 years zimene kwakhala kukusowa ndalama zochuluka kwambiri zimene ndi gawo lija lokhuza zomangamanga kumene kunalibe transparency and accountability kamba kuna kuti kumene adagwirisirako ntchito ku nkhani ya zomangamanga kuti abereko ndalama. So ndalama zambiri zakhala zikusowa, ndipo lero malingana ndi ripoti imene ufotokozali ndifotokoza kuti ndalama yokwana 500 miliyoni ndimene sidaonekenso momwe iyayendera, imene ikuonesa kuti iyadyedwa kapena kuti iyabedwa. Ndipo malingana ndi olankhulirapo pa nkhani ya zandale amene wa Thomas Chirwa afotokoza kunena kuti nkhani yakusowa kwa ndalamazi ndi nkhani yochititsa manyazi kwambiri monga dziko, kunena kuti anthu ambiri mbomamu cholinga chawo ndicho kuba ndalama za boma. Iwo afotokoza kunena kuti administration imene ilipoyi ikuyenera kuti ichite conduct investigation imene cholinga chake ndikupeza amene akukhuzidwa ndi kusowa kwa ndalama, ndipo apitiriza kunena kuti yense amene apezeke kuti akukhuzidwa ndi kusowa kwa ndalama zimenezi akuyenera achite face the law, kuti chilichonse monga momwe lamulo limakambira chimusate. Ndipo iwo adafotokoza kuti iyi si corruption yokha kapena kuti izi si ziphuphu zokha, komano uku ndi umbava umene Amalawi ali nawo kuwabera Amalawi ovutika amene misonkho yawo amayipereka kuti zitukuko ziyenda bwino mdziko, komano anthu ena akupita pa mipando ndi kukaba. So adandaula pamenepo amenewo ndi Chirwa amene ndi olankhulirapo pa nkhani ya zandale. Ndipo iwo adapitiriza kupempha kunena kuti boma liyesese lichite kuthekera kulikonse komwe lingakwanise ndi kuti chilungamo chioneke, chiziwike kuti ndalama zimenezi zayendesedwa motani. Monga tikukumbukira mu nthawi ya kampeni mzaka za 2019 usogoleri wa Chakwera udalonjeza kunena kuti uzamanga bwalo limeneli la Orton Chirwa International Airport imene ikupezeka mu mzinda uja wa Mzuzu. Komano malingana ndi momwe malipoti aonesera boma lidalephera kukwaniritsa malonjezo awo, ndipo momwenso tikumva kuti kumeneku bako ndalama zimeneyo adaonesa pa budget kuti zikagwira ntchito, ndipo malingana ndi kafukufuku 500 million ndimene ikusowa kumeneku. Komanso project yo idayimira malere, palibe chanzeru chimene chachitikako
komano ndalama zochuluka choncho zabedwakonso. Ya nkhani ndi imeneyo yokhuza kubedwa kwa ndalama zokwana 500 million zimene zinachitidwa allocate kuti zigwiritsidwe ntchito pa project yomanga airport ya mzuzu ija yotchedwa Orton Chirwa International Airport, imene ena anapezerapo mwayi ofuna kusolola chuma cha boma chimene amalawi ambiri akumuzi amene amachita run ma small businesses amachosa misonkho pa ndalama zimenezo zochepa zomwezo kuti boma ligwiritse ntchito. Wina wake okhuta mimba kuti boma limamulipiranso waganiza zotenso azibe ndalama zimenezo. Ndizomvetsa chisoni ngati dziko kuti kufika mtsiku la lero kuchita corruption ndi chinthu chimene panopa ndi chizolowezi andikhalidwe lafika poti ndikhalidwe tsopano limene anthu mwina akuchita kuyambira kuchokera ku nyumba, ndipo paliponse pamene angayende mutu mwawo mukumayenda za ziphuphu zokhazokha. So ngati Malawi ndipovuta kuti tikatukuke kamba kunena kuti anthu ambiri usogoleri tilibe, chomwe tili nawo ndikuba basi umbava ndomene wachuluka mdziko muno. So nkhani yokhumudwitsa kwambiri imene ndalama yakwana 500 million, ndalama zochuluka kwambiri zimene zinakhala zagwira ntchito magawo ena, ndikuti munthu wakumudzi akanatha kuonapo phindu kuchokera kuboma, koma anthu ena ake anaganiza zosolola ndalama zimenezo ndi kuzigwiritsa ntchito mwa njira ina, njira yodziwa okha imene padakali pano tikamba kuti boma lapemphedwa pa nkhani imeneyi kuti lichitepo likhalepo ndi chidwi kuti ndalama zimenezi zioneke momwe zayendera, ndipo aliyense amene akukhuzidwa ndi kusowa kwa ndalama zimenezi lamulo likuyenera kuti limusate. So timva zambiri chifukwa chonazo kuti magawo ochuluka malipota kutulukanso osiyanasiyana okhuza zakusowa kwa ndalama zimene boma lidasowesa mu nthawi imeneyi ya Dr. Lazarus Maki Chakwera. So timve maganizo anu through comment section kuti inu mukuona bwanji za momwe administration imeneyi yakhalira ikusakazira, ndipo nkhani yokhuza 500 million imene idasowesedwa inu mukuyilandira bwanji. Mongokumbutsana pali 3 trillion inanso imene idasowa imene idagwiritsidwa ntchito mu 4 months, komano nkhani imeneyi sidayambe kufufuzidwa, tikungodikira ndi chidwi kuti iyendesedwa motani. Timve maganizo anu through comment section, ndipo mu video ya lero mulali ndine Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda kumbukira kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ma videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.